Ngalang ngene, ngeko anak dini di Belingkeng, nah, tahu ngene. Yang kan menang kau lakonnya dini. Ngau ngelon kan ke Ubung. Oh, Ubung. Di Ubung cang sing nawang ada rahasia. Di Ubung cang sing nawang ada rahasia. Cang dini menang kau. Oh, berarti di Ubung ada rahasia. Sing tawang. Cang dini menang kau. Oh, di ngelon ni ke Ubung. Oh, cang kan dini menang kau. Ada rahasia di Ubung. Sing tawang. Nang ngelon ke Ubung. Ini orto nih. Cang dini menang di Belingkeng nih. Ada orang yang ada rahasia itu nih. Tidak. Di Ubung. Tidak. Maro ni ngoto yang ngelon ni, ke Ubung, di Ubung ada rahasia. Ini, kan ini jam nang kalah, menang kau. Apa tawang, Cang? Ini man stop itu, ini apa lengkap surat-suratnya? Lengkap, Cang, lengkap. STNK apa? Apa? SIM. Apa? Ini melem. Eh, sanggup. Adi melem sing marorang. Ni melem. Melem, melem, melem. Melem. Ni melem, eh, sanggup sing saya. Melem, melem. Ni mau helm ke sana. Ni melem. Sing di bahasa Tabanan aja pangalo kita kena. Ah, ni helm. Mau. Mau keton ni stop pakai rahasia. Tiga. Ubung. Eh, eh. Tuh, pas stop ini. Eh? Udah nih, sing stop penawangi rahasia. Kan ini menang kau. Kan sing mau ke Ubung. Maksudnya ngoto ada rahasianya, Udin? Sing tawang, kan sing tawang. Kan sing bola, kan? Maksudnya ngoto nih kayaknya nih. Kan ini menang kau. Oh, begitu. Nang ngelon kan ke Ubung. Ah, oh. Dong kita nak kondong, Cang. Dong kita. Ling ini, ling di kapal, ling angin. Ke Ubung. Ayo. Ada rahasia di Ubung. Di tawang. Iya, Mang. Dong, dong, anu, lengkap. Lengkap. STNK apa? Ayo, Cang, melem sing. Bodoh-bodohnya kau nih. Betah, betah, Cang Maleng. Oke. Di perian masa apa ya nih? Kok tunggu kadung nih, jalan iwak nangkangin tuh. Tak pacang mau habis ke bungut kau nah. Bajang, Cang, batuangi.